Guys, mamelani. Okwasingazange siyifele 2000 lasekhaya ndiva kwaphantse kwangcwatywa umzi wonke. Kwaphantse kwathiwa bonke bathe i-2K sogqiba yacima imetshini yandiva. Last year ke isigaxa sesigaxa sashaya le-2K. Esi sigaxa ndisikhunjuzwa ile kukhona ividiyo yentombazane engena eklasini ibeleke usana layo usana kwi-lecture hall yakhona yeva. So ndiqonda uba hayi sisiyafana nela 2K lasekhaya. Isista yam ke sisi encinci kasana ka-202 yandiva. Isishaye ngesigaxakazi indifowunele ke sana last year yabo napha August okanye andazi August okanye ingathi ngo-August September into ezilapho yeyi andiyazi kodwa uzawubaleni ixesha apho. Okay, andifowunele ke sana ke athi ebusuku athi sisi ndigabha igazi and I'm feeling dizzy. Yho, hayi ke sisiku inhliziyo ibethele uzophuma emlonyeni qonde asoze kubuye zonke izinto ezimbi endake ndaziva kuvele kubuye eyomntana wesikolo owake wasweleka esikolweni sethu egabhe igazi sisi owaswelekela apha phambi kwam. Ndaqonda uba ngekhe yevale ndathi bolta ngoku uye esibhedlele uyandiva ukwelinye iphondo unomdade elikude le yeva. Ndathi jonga ke sisi bolta uye esibhedlele ngoku ayomeko yoba le ungathi uzawuyilala. Okokuqala ndimbuze ke ma sewugqibile ucubhuke ubaby girl sana uthe chumana sithi hayi nditsahlamba hayi ndisathini. Hayi ke sisi ahamba yofika esibhedlele zange ndibuthi qwe ubuthongo yandiva. Hayi ke athi abize igama ke esiqonda uba enoba yinto enobu-ulcer ontoni kodwa yabo into esikhomba hayi noko ke endahoywe kuthiwe yi-emergency. Yeva qando yikiswe yiloo nto yaloo emergency yakhe. Hayi kuthiwa yiyo ke sisi afike ke unomdade ahambele phaa ayobekwa phaa. Ahoywe alaliswe ngathi walala kabini. Hayi ke ndimane ndicommunicate netshomi yakhe like nayo. Hayi ke kwakhona ipoint apho ndingamfumaniyo. Hayi ke kulapho ndaphantse ndamkelwa zingqondo ndimane ndivuka ndiyothandaza andazi ndathandaza kangaphi ngaloo mini. Ndithandaza ndithi oh yena uThixo ndincede ungaze ekhaya wawuthe i-premature death like nje iphelile ngegama likaYesu Kristu yeva. Heyi jonga sana. Hayi ke kwadlula apho waphinda endlini esikolweni commune. Hayi ke athi ke ngoku heyi acaba uye anamba uye watya ibhanana ontoni kodwa yamqalelisa. Sendifowunela yitshomi yakhe ke ngoba unomdade uphindele esibhedlele akasafowuneni uphindele esibhedlele. Yho ndiphambane sisi. Mamela ke ndidicide ke kumjikelo wokuqala uba no mandixelele nje utata yabo masingamxeleli umakhulu wam because uneswekile unepressure yena xa kuzothiwa ugabha igazi umzukulwana uzawuphambana ndru. Njemane yandimnyama ndingathi ndentsente apha yile khala phathi bendiye kuyo ke bazalwana iguxeki le nto isazofuna ndizihlambisisi yava. Athi ke sana sidicide uba umama mangayazi le nto makhulu wam. Hayi ke sisi mangayazi ngoku yeyi uzawugula sisi. Hayi ke because yethusa kaloku into yoba kuthiwa umntu ugabhe igazi. Heyi caba udibene netshomi yale sister yam elalini ekliniki yamxelela le nto ndithi ke makhe hayi wethu ndayidownplaya uyabo. Hayi ke abe newari yade ndithi mncede ke fowunela umama because newari ngoku koba makavele izwi lakho cima siyamqhatha. Hayi bafanele babe rayithi ke nomntasa. Sweet. Kuthiwa uphinde esibhedlele sendifowunela itshomi yakhe uba uphinde esibhedlele. Yho ndiphinde ndibeligeza kamba le nto istresa nomntanam ngapha unestress uthi yena uye waphupha umakazi wakhe eswelekile. Yho ndathi soze bawo soze uphinde usenze loo nto. Hayi ke sana hayi ke sathandaza sisisayiloo nto. Aphinde esibhedlele unomdade ahoye aphume esibhedlele. Ndikuxelela uba udade wethu ke sisi athi sisi andenze video call. Hayi athethe ke nam athethe nabantwana athi sisi ndicela uye erumini khona into endifuna ukubonisa yona. Sweetie pie ndivele ndiyazi into azondibonisa yona.
ndivele ndingagowi ndithi umithi wena umithi ndicima sisi uzondibonisa umgqamposi wesisu phisana yesisi xalela uba mna sisi ndaboniswa usane lisebeleni yo jonga oko ndingezandibhubhe last year andisoze ayikho into yoze ndibhubhise neyiphi na yho kwabanda amathumbu uyeva